Vivir en ti, nde pype taiko. Gabriela Mistral mba'e, ohai guaraníme David Galeano Olivera. Solo quisiera ser uno de los motivos de tu sonrisa. Chéngo aikosénte nde pukavymi mbohetia'ehárõ. Quizá un pequeño pensamiento de tu mente durante la mañana. Chehegui toiko temiandu'imi ne akãmegua ku ko'ẽ jave. O quizá un lindo recuerdo antes de dormir. Térã ikatu aiko peteĩ mandu'a porãrõ reke mboyvemi. Solo quisiera ser una fugaz imagen frente a tus ojos. Chéngo aikosemínte ku ta'angami ohasapya'éva nde resamimi rupi. Quizá una voz susurrante en tu oído. Ikatu avei mbeguemi añe'ẽ nde apysamíme. O quizá un leve roce de tus labios. Térã ikatu umi ne rembére ajekyty kangy asymi. Solo quisiera ser alguien que quieras tener a tu lado. Chéngo aikosénte nde ypypete sapy'arei cheguerekosérõ. Quizá no durante todo el día, natekotevẽi ára pukukuépe. Pero de una u otra forma, vivir en ti. Pe ikatumiháichante nde pype taiko.